Аԥсуа қыҭа цқьақәа ируакуп Џьырхәа, жәытәнатә аахысгьы иара иалиаауан ахацәа ӷьеҩқәа, ашәарҭа аамҭазы аԥсадгьыл зыхьчоз, ианаҭахха абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылоз. Убарҭ дыруаӡәкын Назырбеи Габниа. Иара Максим Горки ихьӡ зху Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга инаркны, еиҵагылоз аҿар рааӡара инапы алакын. Аус иуан рҵаҩыс. Анаҩс Џьырхәатәи абжьаратә школ аиҳабыс дҟарҵоит. Абарҭ аҭоурыхқәа зегьы ртәы иалацәажәон Назырбеи Габниа игәалашәара иазкыз аиԥылара зхы алазырхәыз. Еиқәлацәаз ҳакәын, ҳанацәа ԥсаҭа бзиақәа, иахьеиԥш исгәалашәоит, иухамышҭуа хҭысқәак абас иҟоуп, ҳнапқәа кны ҳанаарга абра, наҳтәрахь акәын ашкол ахьгылаз, убра иаргьы саргьы партак аҿы ҳаицәахатәеит. Иаргьы саргьы 10 шықәса ҳаицрымҵӡакәа убас ҳаицын, жәа-класск ҳаицрылгеит. Агәыблыра иҳабжьалаз исара иацлон, исара иацлон, даара пату еиқәаҳҵон, иаҳаракра, иуаҩра, иԥшӡара, дынҭгыла-ааҭгыло иҟазшьаз, ари ақыҭа зегьы даара дазааԥсахьан. Назырбеи Габниа аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла далахәын, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветеранын, ианашьан агәымшәаразы амедал. Ҳара ҳажәҩахыраҿы Назырбеи иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь абиԥара аҿы разҳауеит, аха ус иԥсахра уадаҩхеит. Избан акәзар, зхәыҷра инаркны иҭышәынтәаланы иааӡаз аԥсуа хаҵа, аергь хаҵа ихы-иҿсахьа иманы абас еиԥш дцеит. Избан акәзар, абарҭ ашықәсқәа ианиҵаз рыҩнуҵаҟа уанахәаԥшылакгьы, 80, 90 шықәса ирҭысхьоу, иҭышәынтәалоу иныҟәигаз абри аамҭа кьаҿаҿы иныҟәигеит. Аҿар рааӡара аус аҟны иџьабаа азы Назырбеи Габниа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ихҵан. Арҵаҩцәа ирҳәон аус ицура акыр ишымариаз атәы. Ҳара иеиҵагылоу аҿар ҳахьӡала иҭабуп ҳҳәар ҳҭахуп иҳадибалаз ҳҵарааӡараҟны аџьабаа азыҳәан. Убасгьы иҭабуп ҳәа лаҳҳәарц ҳҭахуп Назырбеи Смаил-иԥа иусура аганахьы абас даужьны дызмаз, иарӷьажәҩаны ивагылаз Еҭери Дикран-иԥҳа. Аиԥылара иалахәыз убасгьы идырбан Назырбеи Габниа иҭоурых атәы узырбоз авидеоҭыхымҭа. Уи авторс даман ажурналист, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа. Абыржәы ааигәа абарҭ акадрқәа аназсырхиоз, даҽазныкгьы сыблаҟан даазгеит ауаҩ нага, ауаҩ ду, оратор ҳәа ззырҳәоз, згәы ҭбааз, зыԥсуара ииашаҵәҟьан заԥхьа иргылан иныҟәызгоз ауаҩы. Аиԥылара ахыркәшамҭазы уи иалахәыз аҭаан ирбеит ашкол аҟны иаадыртыз Назырбеи Габниа ихьӡ зху ауада. Иазгәаҭатәуп Назырбеи Габниа арҵаҩратә ус анаҩсгьы, ауаажәларратә усгьы инапы шалакыз. Изныкымкәа Гәдоуҭа араионтә еизара адепутатс далырххьан, ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Даур Инаԥшьба, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.